Pemirsa, seni rupa Bali termasuk seni patung sarat nilai filosofi dan edukasi di samping nilai estetika. Karena itu, seni patung patut dilestarikan. Ketika seni yang lain seperti tari dan tabuh diajarkan di sekolah-sekolah umum sebagai ekstrakurikuler, seni patung juga mesti diperlakukan sama. Dengan demikian, seni patung tetap ajeg lestari ke depan. Gusti Made Lot, pematung asal Banjar Lot Peken, Desa Keramas, Gianyar, mengatakan nilai-nilai adiluhung yang tersirat dalam seni patut dimaknai dalam kehidupan. Itu makanya lulusan SMIK ini tertarik dengan seni patung, berikut melakukan pengembangan. Dalam mengembangkan ide kreatif dalam seni rupa tiga dimensi ini, Gusti Made Lot menuangkan pada material kayu limbah dan akar kayu yang umumnya dipungut di pantai. Ia tertarik menuangkan ide kreatif pada akar kayu karena akar memiliki makna strategis. Dalam konteks tumbuh-tumbuhan, akar memiliki peran vital. Tanpa akar, pertumbuhan pohon atau tanaman tak akan ada. Tak akan tumbuh daun, bunga, maupun buah. Demikian juga hubungannya dengan menjalani kehidupan. Pada seni, seseorang harus ingat pada akar atau sang pengawit. Titiang puniki lebih tertarik ring sakadi taru sané wénten ring bungkil nika. Nika ketertarikan titiang. Napi mawinan asapunika? Niki wénten filosofinya niki. Akah. Mangkin raga sakadi titiang puniki yén ten wénten akah mura dasar senengé seni, yén ten wénten senika sakadi akah, ten wénten mamargi sakadi mangkin. Nika untengné yang kapertama. Yén mangkin reh unteng sané tiosan akah yén reh ring sajeroning urip. Yén ten akah mula dasar ka sajeroning urip, ten raga nyidang tumbuh. Nika dasar untengné nika. Nah, samalihné yén palih mangkin ring Bayu Pramana, Eka Pramana sakadi entik-entikan, wénten mabunga lebat, wénten mabuah lebat, yén ten wénten akar, ten prasida jagi kapanggih kasapunika. Niki sejatiné sakadi titiang seniman pematung, setata éling ring kawéntenan napi sané sakadi akah wénten ring sajeroning angga, wénten sajeroning buana agung, nika ten dados lali, iraga nika tetep lestariang nika, mangda wénten bénjang pungkuran, wénten jagi tunas malih. Kénten, dados mantuk nunas, sampun akéh anggén sané bios-tios. Jaman sané mangkin wénten sané maosang nanem pohon 1000 pohon, ampunang wacana manten. Akidik tanemang PC mangkin pepayonang sané akéh tanemang mangda wénten sirkulasi udara, pawénten iraga tetep ajeg seger oger, sakadi asapunika. Gusti Made Lot tercatat beberapa kali ikut pameran seni rupa seperti di museum, galeri, dan hotel, salah satunya di Museum Pendet, Nyuh Kuning Ubud, Gianyar. Saat pameran di museum milik pematung Wayan Pendet ini, karyanya dinilai bagus, kemudian diberi penghargaan. Penghargaan itulah yang makin memantik semangatnya mematung. Atas kiprahnya berkesenian dan berupaya ikut membina dan melestarikan seni patung, Gusti Made Lot dianugerahkan penghargaan Wija Kusuma dari pemerintah Kabupaten Gianyar tahun 2023 lalu. Subrata dan Indrawan, Bali TV.